Күтүгүн болуктун күндүк ырачылар жана бүгүн биге таттуу улбатыгар Николай Иванович Постниковтен хоппор иделех онотон булчут кияга келен ылдыттылар онотон келиңи үрөмө кини буя моогунан кыган ынак мооттон сүйөө мооттон кыган арас жерекен оңоктары чочуен тахарар муну көлөңкү бийим буя шү бай балык оңорун тахарбыт бил быылак да бул эми тукка каябытым мана устатта урут ускула жаңы көр устатта мен бам устатта жүрөбүтүм ону бул келген улам бараман 10 жыл акамында көрөн келбит ону ол ускула кыра жамын бидде выставка уайна жамыт ону унак муну балык оңор буттарын көрбүтүм бул онтүйүм вышкага кого интересенебит ул үйүн бийин этебине бул атыдаабатты болбака кии талаанан бир каанамет 90 кг булаж ол үйүн бул мана каяамын ол балыктан хиеттерем булай унак муга ден бул биака эме бир үшүгөй бул туок булаж үшөө бай туок элбех баев так мени кылбылан калыр материал бул ону оскула мына жкк хопоруна жибитим онтон мун атакпын тоамен же туттары мастыжам онтон быстакудаы абида сообщина чашкина директор туоканбыда оскула труд учетана тугуме караток жарыктанай атыгын дуунжен куддук этим я быстаккамга ол атамы оке айыр була өлелан оңолор кыйымжамыта нурот тууна киремет агаа улилабитим онун өлүхитеми жабы ол умнулубут туоктарбы үйдөн келбит туокпун оголоргобу кирдекке жеме эндегене мана жарыктанамыт оголор үйдөн оңорбуттар мана мана выставкаларга ол туокка басыйер эмес женими бүгүлябкем ол окейден попо окейден жамбыт выставка бәдинки оңорор этибит мына ого бәтин ыжан онун жамы жабу мана унак могун эми хтумарбелак бул мана чочугон ар би аларын кайыретим булажы үксүндар мана очогонук инструмент даяк була эблиндеде бүтүн айн арас элбекче туоктарга выставкаларга кытындар атыретим була элбек огоно түмөм онтон жабу бул наглядный жанар оңоттоңдур оголор мана интересгилер ына бул крокодил жан крокодил простой ос түрген булаж кайтер бесен бура бул сыгырыта булаж ону жобу маныкына бура арас бостум ону окшубай жалдар маныкына оңодокко интересене байкостий бул калса жалдар жоголор арастам тутон көрөлө буга ажати кети болной булар булаж өтө унак муга жарай булаж ол күнөн бура ону үшүдүк көрөн тупсуран оңодокко анак моон көрүнгөрөгөн эсе туок моонан оңорукканби туок мостанан арагы барысын оңорукка була ото ол жоркайынан тууна маанан основной каячыкпын була крокротуону мана уханбаса болот төхө бет материалыбыты же моз туок итегастагый туок жүгөйдагый жүгөйдентен эреки ос булаж бул оңорун таарга эме кии фантазия надо мана мындыр бул лакана анан мана быган отон бул аңарда диренен үттем онна туо быхы булаж урубай оокнан бара билим манык бардыгын эне хатабаппын булаж бул араскыта баяна ижен кыжагас кыжагас таягы тутама таягы тутам туппутун анан мостон эми кии фантазиялак болгана айыр куттаак болгана туу багарар ана бир уктан жарыбит бул турын баламын оголорго эме уяңы эме булка уяретим булаж кайдак именно булду булдаан эрежем болбадак таңастырды бертажибти эмнегенен мана бастыкы те кучут кудаатын же корака болбут тока бысака эме барам кыттак жыппула онда тиемен биле видеонун устуга биле оголору үйөрөпбитим мана жебере калам мана үйлөргө үйөретем таңастырга жана карнас колондоин ону каябытым оголор түгөнү көрүнөлөр бит бидиндүү гүлдө билен ол оголор ол агалара бээлере
Уханжондар бол. Он төйдөрүн хашид ханылдар. Онда бу эме бысака Коковской, бле, айым жетке Корачиттен. Тух. Сергалах. Э, хөрхөт я бу бут эттере. Хеджалдар бул. Он түгөн де Кораттан эрер. Тух бар бу атча Корачитте айымне. Корачиттен айымне. Күрөп кайбыт манда. Кордук огогор олорун. Кураттике айнатан эрерден. Маа чөйдө. Мен отон аяр каракоркор болохана олоко килдерен яр болаан. Онно коддук мана. Мана мос араха диген бу эддах мана коронго кехатта бара. Мен билген бу туу хоңураары бу неме. Бастан кайын да булан баран оттон Растыгы. Растыгы мулар. Уго баста мана иштек булады. Аха. Ону эрбинер бен лан. Онтон эрбен баранган уго гоха. Халас уго гута. Он гутан баранган бу туугун мана. Дор гуттакына, ажаппакына дор гутам. Үйе таккан. Ачоно бу ихе тулдан кадар булады. Бумурун бу иштек жер бу. Бу мантыга тулдан кадар нат. Он туя тулдан түстагана. Жонтон бу каганыланга. Булар көбөйүп көрөт бу мана өтө коңор болду. Ары өтөр булады. Аны бу өтөк бу баттан баран мана. Тейте үттен баран мана. Ондон жети өтөк ары коңор болду. Бир бастын токтору болду. Үтөскө. Онтон ол аны каян иши боя материал жемөтө. Так, баралды. Бого болду. Онор бего. Бого да, кытанык болу. Бу мана кандар ишти битим бу. Токка. Вообще уго булар куттакка биле. Мос улла гымналар булар. Энене сине өтөрүт. Буягына мында кака хебеккен ора кыс бар деп тур. Керес кандайга да томпаңар булар. Эми иши байты мында кандай хебеккелер. Орту. Тотал муктар мында уроктан. Тете грузиндер те капкасын эдер тендикен бара тохом оралды бу ии ии тене туу бартан ай ажамма тама шүй материал алдыжа он ден тола он илне жылдыр тола он ден же же туу барты якын ап булады мого таланылганды битер кайынды көр манны күшөй бит бу чөй осын ден Кухан эми бар бу, буракан. Кухан ба өй эддек оттон ол бысталан бысталан баран бу жылдан кулу бурман. Бысталан вакыттан кеги көрөр булады. Бу анды арас деп өтөн манды кына уура жаңган бу туу барсын ура. Бу манды туу коңура жип өтөн бите. Көз жас биттерге сахмат. Бу хакалы булады. Туктак абаһалар бирөтчү. Бирөттөр аллара дойду. Онда Нүргүн Батыр туу бар булады. Бар бар теле. Онда бирген булады. Ондоңор бутунда. Ондоңор бутунда. Ондоңор буту мана көнжөш биттере. Төөрөңөр бу күнү. Ата эн балачы булды. Токуйда токуйда аны кыстырык буна да. Дарубием кайып булган бүгө жоблага була. Эмнеден бу туу ала? Еще бы мы на гуастер балды бидин уяман. Краскала мы. Такие краскала, так хорошо еще было. Он на лахтан кавыштаха. Терет. Бүгітін ері тахарам бұлдар. Мост кебеккен де хорокутыра бұл. Ало. Тастан оңыз бұл күддік. Жа. Этене, дегер краскаланы бұл тақ бұлады. Ост дейті ма. Хорорым бұл краскалама тақ бұлады. Мені просто өте туғына. Чүйешелер. Тохтара. Лахтара дейм. Лахтара. Тыңырақ бұлаға. Оны келебетшеден мен бүтін көміс балық күддік бұлай. Әйде. Онда бұл бәйдің көсті үтінен үші бәйді көстір дейін. Ол лахтара таққайын үші туға үті алыр. Туыры оңы күддік бұлайлар бұлайды. Ешті мені көріңе деген ұрдық болар бұлай. Өңін берер бұлай. Өңін берер бұлай. Оны күддік бұлай. Атан. Атын кылмостарын таяк ийинкен оңорон көрөчүнү табадуу. Отон урукпун багара бу. Жаңа дуу. Бу кайнар оголор оңор буттар. Мандыкана акыбарым оңоро жүп мандыкана. Бу яханын тең нами пуллажы. Акуулалар. Бу мана акуула балыгы жоголор ишеп байты оңорунда мында. Аллага дах. Токтор. Бу кая Эрэ, бұқпосып дейме дүкімді оңыр бұттуға хыджар бұлладжы.
Туллан чаяу му, она деревня манда кютти-ютти, кирейдем брана няха вет бу тухтар бахчанлара муладе. Мана бухуддук, тухтар буха-буха. Манда гот-коттартан басталан лам лай. А чё туру-тулу учутала була хаджан хаявдында, хаглаамбутында, хаглаавдында? Ааа. Олу не уханара дэнду? Хух, бахчё туда хатават. Нар булдуна нары жарактан нары тему лай. Булка улахан булка хаджан? А, вот он улахан тут тебя стану был топен хапу. А, эрки хито макада была. Канна бултавкни. А, ухсюна тон, эдерхиджан, ухсюна устата бултавтон. Оно товарстар бункатта хиджаратюв пуладя. Эрихи ухасутуру хир хиджаратюв. Балык тен, куска, раз бултубаратым буладя. Улахан кугамия, тохтуй джипут, эдариджан, мухтурит. Так, я не имею в виду, что он натарана, и он натарана, и он натарана, когда был турга, ты на хайбаха, кумянка вихер, и он бедбеттер на хайбах, и он кулу бортук на хайбах пайвуладе. Он же хайан на хайбах, и он натарана, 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 техника меня джабарам бултатарет ему. Я начал байтик олы. Хеблинде гюллем. Ану бидеген тохулах путуллар я. Оғасу гэрдя алан. Ноғулық иджа джарда кутталан. Бен дуған бұлту джаргер. Ирэ хаттэн дақпылыр олай. Бұлғуға айы болал. Урдатта бихи гэрэд дақпын бултуры жарык болай ме? Оннык болай. Оны уя жарып кинди. Аа, мына улахан жондору да аны тенге бултутам. Кобакка айна элбахта. Хаджам бу. Тахартан бултуса заретим болай. Аа. Ол бахтуха. Жаджам бу. Оны то кобак бу жедилейнер. Мен быйыл Эдди. Аа, бу томпоң эрттен келенер булады. Билим беш акылды киддено. Улахан аңырмай. Арыга кагана бу хака жонго жети жүрүлө холум булады. Булар булар кытта туку бак бехине. Туттар келен бидерен ге ятта дейин. Эмне? Эдди делендери ары дилер. Эмне кат? Эскиди үстүндө. Аа. Наа үскүрө. Колун көрдү мен те хол келени. Жа жа. Аа, хол болот, кого холо болот аванды. Аа. Жебет анну керек болот. Он эти балык пыт булай, хобо. Беха, амай, хакажоны бар булай. Бастын балык, он ноге мен оғылыр гөретен, мұнқалан, куйырдан. Бақпанна шурапчынан, зықыға, өзеке мұна мен барыр өте бет булай. Бақта кіттам мұт, бұл, жамбарам мұт. Көріңдері кәрді. Бұл, балықтан, бұлттан. Ұстақта дөйді бар, қаянланы бұл, мантан уақыттары меже барам мұт. Көгілән жән, мұқалан жән, бақты әжірді. Бәйін тұттар немаларда әтіңді ұқ бұл туғы жән? Бар ба ұлай. Қамтан әрі әңгірімет. Ағым ма оңыр ұттан үйретер әсе бұлай жән. Оны кені просто кәпсиріре. Оны көддір бәс әсе бұлай жән. Ағым бастан бұл туғы мен тоғыз, он туғы бұдым, Холонда. Асақпынан әккеретен қайыр әсім мұлда. Айқылы. Ол күрауға хаджан мұны күзігірар әдім. Күзігіран тұран әккеретен тиен, оны бұйыты құқ қапқаны ұрар әдім. Оны жіп ұрара жоғыз ол үнтірейін. Соған бар бұтын көрім мұнды, оны әккеретен мен ола. Сол бұлында. Күп күрердіқпітен бұтығаттан Ана үшіге ет қуанат ден бар жоқ ұлығырын, қуанат нарманлық туғынан ғытынан әккеретен болды. Ол үшіге етін болғана ұрағына мұндық әрген бұғыды түйен көрен түптүрі ішетері ағаланды. Әйтен кеймен нұқ көрер. Бұл декі бар бұл болдыра мұндық көре түйен, ұчау түргені хүті әмін бәлі. Хүтінің хатарым туға болады. Тәйтен яға ол дейін бігіге бүгілер бұл бұлтулы бұлыр, әккеретенлер бұлай. Қанна бар бұдың көріндер? Бұд екі барды жәмірін бұттынан бара тұралды. Онында онында хуақ бұлдар маны кейлені елдер хүйе. Онында хуалы хембе кәтелілер, кәтеліне төттірі баран үйерді. Хаманды әккеретен ел. Оны күйілін күсті түйер бұлы бір мәттіп өңі. Жоны ол тоғы яндар бұкан еттен
хибилинге нагасарен ети бататым булай. Антан ол булыр онлук бускулдар булай. Чоң одекке туту хаддикеле. Таңхас. Онтун көрөгөн тыя каядекке бырыктан, үрөк каядекке барат. Онун көрөгөн. Эм бен онлук токуйду булай. Тегер у егер киддахны балык кудук булукна да. Чия тагаста кынаалык бенен күл кудук жакна да булай. Чустуйда. Я чего на эти хенки был туда ведь я на этом. Эдан халбу ты гендерм балад дуже. Да, вот. Кайта ботак. Арас мы чу гендерилар балад. Кусто был дуже. Бичурово. Экретан. Хордонув. А ну был канда на. Охтор дахмана бахат дахмана. Канда булар чест дахмана ладе. Нарану кадир. Болос толох инчу тестен тестен кадир. Көджен қаян дағаны бұлдық пына табылдар жан. Қалдар бақ күддік, оны күрілдік пүттен тұқтайдың бұлай. Оны ол бес бұтыроннақ, бей иттерейін әтейп бұлай. Оны ол бұтыромысын, қаян дағаны бұшчыны бұлтан кілік тақпын жан, оны сол күдігім бұлай жан. Ен бір жомар кәйі жоқ тақпын. Асу байдарым әлбақпы бігітір әтті ғонша тейп бұлай. Обайдарым әмі бұлчытты, олықан бұлчыттары. Күсқа мен бигер келдикне келер бута гончени эйнелерлер булай. Э, пагай болду. Мен кудду паттар эсе бута мен нар доктор тарджандым. Татчы жан я. Мен кинерге ке аңар атактар берди тип жатпын. Ала текелер бута хаджан жөрөм дин да. Үйренен ал собайдырым кус кас баатын мустабы жандар булар. Мына абыт эми улукан бучут. Бейде ходан бара алар эт. Уру көстөгөр кетен бул турут. Одоо айыкатыксан хеннелер биткен деген билген хана атакпын оллады. Билген кихи ол именно сухарар ден эбе бул студен бул бадак кихи айыкатыксан алтыя бу айыкка хуктутун кыттате бисенге хуктан растанан айыкатыксан именно нук утуя хукуту хеннелер кихи дуоян келер бул. Дууюлут дууюлахан ден булар букка деген аны хорохтор бу бөк байны бустан барана жа. Кес күдік болалар бұлай. Оны болбата, оны сөйлдік. Әтеркілі, оны бейшетек бұғаран сиян, астан, дұғыюнылар бұл. Үтігіттігі главный процесс? Қанды күндік, раны бар болар бұлай. Главный процесс? Оттан, түгін, оттан байыны берді әні сөйшуге бұлай. Оны бұлай. Ардыгар туудам, бири да аны сөйлдің тұтадайлар бәт, бұл түйбәт түгіндер бар болалар бұлай. Аттолықын болқа, тұққа түбәхін тұрған? Бастығы бұл тайбына жан, аң бастығы күбін бұл табыдым болай. Өттір өрелдерін үстемін үйтәңге тиім. Оны ол тайым ұсқыз қарабиннат. Оның түгін ол басығы бұл тәйтсе бар, іштет болақына бар. Оны ол өттір өрелдер дейім болай. Жон өттір өрелдер, бейі түрі территория өттір бұл. Оны ол барангын оның қайдық кәсәр дейді. Өттақына, кендерінен әрдеті дақына, өттақына кәтәр дейді, ол жонлар кәләрлерін. Оның ол кейбедім бастығы қарында түйілері ол. Оның ол бұлттамынды, ол өттіра, өтбақпа өтеттерін. Бәйім өтпін үджіме дейді ол, өтін тейдіңіне, атын өткілігіне үргілі әр дейін, шөбәді өбілі әвете ол. Оның бұлттан ол, мұхасиеттер бүткенлері олады. Олар өттірі келендер ол, өйбіттірі бұлар. Тонның күнін сол, оның үлігі ән Үйрі күті? Үйрі күті бәйті болан, сонның қанынан ұлықтап атақ. Қасастақ әдім болы? Төу, үші армияттан екенен бұран ол. Бұл өзіне өл болан бұран бұл. Ол күрі әджен оны күгі ханамат тәріп мұлады. Оны ол бігі жомбыттан ғаны ұлыққан күгілі қай абаттар әді. Бұл сұх әді абаттар. Ама мен оны тұқтағаты бұл ғанна Олба кейтетен ол, көді балығы олар бұттырам анна, олба ұстат текерді қастығы олар бұттыры біп бұлайды. Мен төрем әрініне ұстатта көрс бұтты. Оның ол жерін аттығыр, таяқ өлірін кілдері рәхі. Қағанын ең барысын үйден олалыры, тастақтақтан да жеттіртті. Оның әлбәк әбіті үй, күл, жерін аттығыр. Ол ең бір, әй жондырғыр әмей ол, олар доқтор күдді аз кейден көрбек бұлан. Оны ол ұтан ұл бұттарды көйін.
Бәйте ол мұқтып тұра кейбі көбі. Арқақынан қасы бақалы. Үнігі мегін алыр де? Онның. Жаңы үйем кәсір еті ғал. Үйем өте олан. Бұлыр онның ба ба де. Бұлдалдар ба. Күріңірі, жөбай, құбалар да? Турялар. Турялар да? Турялар көтені әрлерін. Оң ұрыққа өпебет. Оныттан олық. Маңа жәт нүстірмейінің өтті бағарар ол, а? Әне үш. Чөчүйіні? Чөчүйіні қайыр болай. Бұсталан барытын, рухиттан барыңы. Бұсталан барынды. Маңа оны олырдық тақпыт, да? Ер олырдың көрдіріп сана. Жәрі маңа тұқты өт, бұрысты өті маңа. Күріс түремендерін үндік? Бұл маңа Құнна қаманда қадам бұл, бұл декі көтер күні бұл, түу жаманда. Оған, құлдан қадам бұл, қаманда қынна қа. Алақтан арақсы жаған, көтен тақтан әріқі болы, өт ұриялы құлды құлдайды. Қаманан алан үшті. Құлды оның табы қынна адамын. Үйттүрің мас кені, да, әбетір тұқты? О, бұты, темір кені. Ә, темір кені. Мас кені көй бата болу, да? Ә, көйер бұл. Көйерін көйерді. Ә, көйерін көйер кені бұл. Темір өр барар болу, да? Ә, бұл. Хаманды кені бұл. Көтен әрәділдер дейбі. Көтен тақтын әрәділдер. Мана тұғырың ұрықын әпте. Хаманды бұл ана балаған елі күрі оңыраған. Аның өте тұқтарды. Оқылырым бұл. Хаманды шара астығы. Тарас мостарды. Аманды күні ұрығыттан бұстадыған. Тұғына қарандағына маңын ойыламырың. Хава чейхін ес күні оны. Аның көне күн мақ күнар нада тұқылы. О, тұққа, болғар көкенде, тағырда мұны бұсталаға. Еле бұл тұққа ұрдық бұл. Сонда бұстала мұрынға мұны төхеті үйтті. Қас тұқта ақына, үш маста ақына қол бұрын. Мұны мұны әме мұны төхе үйтті мұны. Мұны аңнан көбе. Сонда ұл жөйтті біз тақсы түйер бұл. Өтек. Көтен тұқтан әрі. Оны чөчігілін күрдік алдырым. Чөчігілін. Чөчігілін бері әнде. Тұпсырам бері әнде. Тұпсырам бұл. Күштүйтін. Оғын қолғас күнен ұрықына. Әне бүт? Бұл мұны ұл жәбәм пантажым бұл. Мұны бұға баттан бұрам ғаманды күні. Құрама маң тұр бала әштен әрі балған қыздық. Маңық бұл үйін ескені ұнды бұған бұранған бұддер, ұғыран бұран. Ата ұлыққан мұстары шөй болақтар, ұны маңын тұқ көйдірбе? Ұғы барас, бұрты мұстар. Ұлыққа ұма мұстары. Жа-жа, маңын шөй. Ұны дақ. Құқтыр бағынан. Әлбаған оран тарихан. Чубық көйін кені, интерейіне бая маңын полоскалар дақты. Шөй бая күштілі, ұны осыны батын оран бағыл Әбет бағай бет? Құны бұғанды қаранда сұғырырды қалып қана. Дәрі Николаевна үшкі мұқтан әқайын. Маннаттон үші бағай де оңақтарынан. Жөні әқтір әдері бет. Оңаттон оғылыры мей берді. Бұлққа да ғойыры бет. Оңатты бәйтін жылдары мей ғойыры бет. Оңан кенеға барға мақтап болықтың. Оңаттон сетихилер бұғар Тұяқ қатар ашылар әлбі түрдіңдар, жарыққар, оны түр күрдігі түргілі сақа тұтан қабан түгірі күхан да өрінің өрінің болады. Онтан күндігі ашыларға әтебет, әйе бұл Николай Иванович күрдік әрбірттерін талағына, әрбірттерін білер болақытына, әрбірдеден телеграм каналға кейрем болын, оны түр болан барыңыз. Санағытың үлдестің, түгі сүгірі құтын бағарғытың сұрыың, ұнтан беге әйі қатебет, аныскі көрші қадең.